Листбӕл кӕнӕн окантовкитӕ, цӕмӕй кӕдзос лист ма уа, фал ибӕл как узортӕ цӕмӕй уонцӕ. Ну, нами переход уодзӕй лист ӕндӕртӕ, нами дууӕ трубай ма уодзӕй, и тамай хорти ба пуговкитӕ уодзӕй. Хӕдзары цӕттӕ нӕма хӕдзар куы сцӕттӕ уа, ечи рӕстӕгӕн бадзубани кодтам, ма мах дӕр скӕнджам ме ниввӕрджам. Цалинмӕ плиткӕ нӕ ниввӕрунцӕ, ма сӕ нӕ бон нӕ ниввӕрун. Высота нӕ зонунцӕ, хом высота уодзӕй, ма плитка ку ниввӕрунцӕ, дӕс ниввӕрджам мах дӕр ма цӕттӕ уодзӕй. Къуӕре дууӕ къуӕрей ба рацӕудзӕй, ну, 10-15 бони, цӕмӕй кӕнӕн гъӕдӕн дӕр тӕ ниввӕрӕн, нихуарӕн. Нам ӕз куы сфӕндуй, куд хуздӕр уотӕ скӕун, цӕмӕй ну, гас ӕма хуздӕр уа. Гас ӕма хуздӕр нӕ рауайдзӕй, фал цӕмӕй мах дӕр лӕгъуздӕр ма уӕн. Адӕм алкӕддӕр кӕндзӕнцӕ хӕдзӕрттӕ, стройкитӕ дӕр алкӕддӕр уодзӕй ма ӕз сварка куст гъӕугӕ кӕнуй. Нур ӕгасӕй дӕр ӕвзарунцӕ, колдӕрттӕ дӕр, гъӕдинтӕ дӕр нӕ, фал сӕйнагӕй кӕунцӕ, пилитӕ дӕр. Ну, алчидӕр же сӕйнагмӕ цӕуй. Сваркуст райдыдтон кӕнын мӕнкъӕймӕ. Мӕ дядя сваркуыстытӕ кодта, отоплениетӕ вардта, трубаты колонкитӕ ӕндӕртӕ мӕ хӕццӕ куыстон. Мӕ балдӕртӕн ӕнгъезуй дзӕбӕх бакосунмӕ, по сварке бацудтӕн ахур кӕнун. Фал мӕ мади бафӕндадтӕй, цӕмӕй хирургон къохтӕ фӕлмӕнӕн, как бы рауайдзӕй. Бадзон сварка куыстон фулдӕр ӕнгъези бакосун. На, на расстроиться скодта, зӕгъуй, кӕд ахур кӕнис, уӕд зӕгъуй, до конца боцой ба прораб ести дӕр суай. Фиццаг анзем бокусудӕ ахурмӕ бацудтӕн, ӕхсӕрдӕс анзем ба уже практикӕмӕ рацудтӕн ма ардӕм. Ӕз куст мин цӕуй идемӕй. Мӕ бон е хузӕ кӕун. Хузӕ кӕун нӕ зонун, фал нӕбал ахур кодтон, фал мӕ бон ес хузӕ кӕун. Перилтӕ ести, светильниктӕ, фонарный столбтӕ дзӕбӕх рӕсугъд ма сӕ дзӕбӕх скӕун, хъӕбӕр рӕсугъд идеале. Нӕ цӕуй ба фӕууй ма клиенттӕй нӕ фӕззонунцӕ, чи цӕвӕг гъӕуй, кенӕ райдайунцӕ. Ну, раньше галзайте 1000 рублей, нурта там ма иди кӕун райдайунцӕ, ма и так дӕр аслан банимайма ма райдайунцӕ. Ну, алли мелочь ма кӕсун ӕндӕртӕ райдайунцӕ, ну, дзӕбӕх конд кай, кӕбӕл нӕ бафедунцӕ, уой дӕр ма агорун райдайунцӕ. Фӕууй мӕн нӕмӕ еу бон дӕр бадзурдта, цӕхуӕн адӕми хӕццӕ нӕ фӕндуй косун, уӕхӕнттӕ. Ӕрбадзурдтонцӕ ма ӕхсӕн загъта, ма данис 5 мин рагӕлдзайтӕ. Ма син балдӕрун кодта, ну, ну, и так, и так дӕр аслан банимадтан. Мама по срокам дӕр, ну, 2-3 месяца загъта ин фазу, ну, кадес в течение месяца. Все, пошли на уступок, ну, в течение месяца. Фал та ногӕй ӕрбадзурдтонцӕ, ома ма дӕн сеу 5 мин рагӕлдзайт. Ма балдӕрун кодтан ес кӕнӕн. Ома хца нӕййес, идетӕ ӕндӕртӕ. Ма еуӕхӕн адӕми хӕццӕ зин косӕнӕй. Дӕ рази лӕудзӕй ма, ну, чи нӕ зона, уобӕл дӕр фӕрсун райдайдзӕй, а, кудӕ, а, чи уодзӕй. Начем фӕззӕгъун бахезетӕ, ку искӕндӕй фӕйинджайтӕ, ма цӕмӕй, ну, теперь не фӕууидон. Идеальный клиент ба ӕрбанӕмӕ цӕуй, мӕнӕн бавдесуй, мӕнӕ гьа гъӕуй, мӕнӕ размер ӕрбацӕут, рабарет. Все, аргъ загътан, все хорошо, цӕйбӕрцӕ гъӕуй ӕхца, уойбӕрцӕ, цӕйбӕрцӕ сроктӕ, все хорошо, эти сроктӕ мӕ хезун заказ. Цвет алчидӕр уже рартасӕн, чин кӕнӕн, ӕрбацӕун ниввӕрӕн, все идеально мӕнӕ рассчитать кӕнун. Этим идеальный клиент. Дзоргӕ дӕр не рбацӕуй, ауай чи, кӕми, цӕмӕ, уотӕ. Фал и уотӕ. Фал беретӕ хӕдзари дӕгъӕлтӕ не уадзунцӕ, работайте, пожалуйста, спокойно. Фӕууй клиенти зӕрдӕмӕ фӕууй ма нӕ фӕццӕуй. Зинтӕ исфӕууй. Ӕрбанӕмӕ галдзи хузӕн атомнат кӕнгъой мӕни бадӕрун. Атомнат, хо, ма уй все базуй мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй. Ома зон хузӕ уотемӕ. Ну, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуй, ӕндӕр ӕндӕр ма гъӕуй. Фӕууй мӕн там ӕндӕр хузус кӕнун, байбол федӕмӕ ӕндӕр хузус кӕнджа. Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуй, ке рартасунцӕ, сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕуй. Сӕ кӕнун уотӕ дзӕбӕх, о, нӕ куст дзӕбӕх фӕууй, фалӕ хузӕ сӕмӕ рӕсугъддӕр фӕззиннуй, ӕной дӕр рӕсугъд фӕууй, фал хузӕ е хузӕ ӕй. Куст кӕнун та, ну, ӕндӕртӕ сӕ багъӕуй, ӕндӕр цвет сӕ багъӕуй, ӕндӕр хузӕ цӕмӕй, ну, еумӕ ӕндӕр хузӕ цӕмӕй уа. Ме райдай ӕндӕр хуз кӕнунтӕ, цӕмӕй довольнее байзайа клиент. Тралух колоннат не будет. Косун ба нӕ уарзун. Косун уарзун айдагъдӕр цӕрӕй. Ну, мӕнӕ косгутӕм дӕр там кӕсун, кенӕ хецау цехи ниввӕрун, цӕмӕй кӕса. Как бы мин хуздӕр идейтӕ хӕссун кустмӕ, цӕмӕй раздӕр цӕуа. Ну, чем ӕнцондӕр, ну, ма сӕрӕй хуздӕр косун, чем ма къохтӕй. Къохтӕй дӕр дзӕбӕх косун, фал сӕрӕй ӕнцондӕр. Фулдӕр ӕнгъези бакосун сӕрӕй. Лентяй дӕн. Ну, сӕрӕй мин ӕнцондӕр как бы фулдӕр бакосдзӕн, хӕдзари фагӕ дӕр мӕхецӕн бакосдзӕн, еу квартири бӕтӕ дӕр. Къохӕй косайдта, зинӕй косун къохӕй, берӕ косун гъӕуй, ӕхсӕвӕд бон цӕмӕй хотя бы хӕдзари фагӕ бакосай. Почему ты ладоруни металл? Может, мы прадед только ты гӕсгӕ. Кӕми ниллӕххӕудӕй, кӕми бацӕттӕ, куд рассчитывать кӕнгӕ, уни ладору мамин. Ну, нейжин косун. Фауебал гъӕуй архайун фал рауай. Кали заказ был дӕр кенӕ кенӕ ма скӕну был фӕккосӕн берӕ, берӕ металла рандӕу на самом деле. Фал ӕвзарӕн ӕвзарӕнмӕ, ну, иди на фӕккӕун, пробовать на фӕккӕун, сразу фӕккӕун, идеально намивают и уже вначале на бал фӕккӕун. Ну, уже куд гъӕуй, уотӕ кӕун. Кӕд нӕ, вот, желательней заранее ма сӕрӕй представить кӕун, тетрадь полне хузӕ кӕун, уотемӕй ма особо на рауай. Ачы рауай ма подводить фӕкӕнӕм по срокам навай бичёта фӕсайгӕ кена мӕхуӕдӕг дӕр на фонма. Кена за на установке бичёти на рарветон установка ма на мане, ну, фауй рауай по срокам дӕр подвести скӕнӕн. Кена азайм куна фон бичёта скаун цозорта, ну, мӕхезӕрдӕм дӕр нӕ фӕццӕуй. Ме баласам той клиент ма мӕзӕрдӕм дӕр нӕ фӕццӕуй. Вот рауай. Кена зӕгъуй, ну, переделать мне скӕнтӕ, рӕсугъд цӕмӕй уа хуздӕр, ма ма фӕфӕнды уотӕ ногӕй переделывать скӕнӕн. Кенӕ, ну, по срокам байфӕззӕгъӕн бахезӕм, ӕма мӕхуӕдӕг скӕндзӕн, ну, дзӕбӕх уодзӕй. Ну, цой хуарз бахеза. Фӕууй установки нӕ фӕббадуй, куд фӕгъгъӕуй, уотӕ, кенӕ сӕ дуари рамкитӕ диагональтӕ, ма уоми будта сагъӕскон фӕгъгъӕуй, кудӕй подгонять кӕнӕн, кенӕ фӕууй навес ӕма фӕфӕндуй ӕнӕ столбатӕ ӕндӕртӕ, ну, тӕккӕ сложнейдӕр иди хабари. Ӕнцондӕр столбатӕ не вӕрун, навес не вӕрун, фал ӕнӕ столбати ку гъӕуа, даже не райбол сагъӕскон фӕгъгъӕуй, ма бара сагъӕс кӕн, фалтӕр скӕнӕн. Хеонти косгутӕ ба хеонти искӕнӕй, фал алкӕддӕр хеонти знакомый райсум, естественно, сӕ дӕ бон не гъӕр кӕун, ну, объяснять ин кӕун, дӕ бон не утхӕм цахем вот фокаси раз кӕунцӕ. Фал в основном на фӕкӕунцӕ раз, доршини сабургай лодорум кӕун райдайун. Кенӕ фӕххелӕуӕн, ну, ӕнӕхелӕй дӕршини наваю. Ну, сабургай, короче, лодорун. Ну, фӕсунзӕгъ манати искӕнтӕ мӕ фӕккӕунцӕ. Ахон коскитӕ дӕр фӕууй ма нӕ фегъосунцӕ дзубандитӕ. Мӕнӕ хузӕ ес мӕ, давай мнати скӕнӕн, атӕ проще дӕр ес. Байфалдӕр, ну, ӕнцондӕр ке уой туххӕн нӕ фӕккӕунцӕ. Фал ибал уой бӕсти ракоцу чемӕ наугӕй кӕнӕ. А не ввӕрӕм ма кенӕ фештраф кӕун, кенӕ клиента мӕхӕдӕг переделать скӕун, в итоге на рауайы. Фӕууй уотӕ дӕр. Иногда рауайы нормально, все, мне симпатично, нравится. Нӕ строгий, фӕлӕ стремиться кӕуынмӕ, цӕмӕй строгийдӕр уа. Ӕнӕуымӕй нӕ уайы. Цӕмӕй строгий, цӕмӕй штрафтӕ кӕуындӕр ма ӕфсӕрм кӕнон, допустим, элементарно краску разлили, оно дорогое, оно 2000 выше стоит. Я же тоже не могу, ну, мӕхе джиппӕй постоянно федун. Фал уобӕл цӕмӕй иди штраф кӕнон дӕр та. Мӕ бон ӕй, цӕмӕй, ну, мӕхуӕдӕг косун, вот дууӕ адӕймагемӕ ныххаурӕ кӕнун, как бы сӕрӕй, что и как, что подсказывать. Фал ну, мӕхуӕдӕг ку нӕ кӕсун, тогда с адӕймаги хӕццӕ дӕр справляться кӕнун. Ну, со стороны смотрю, объясняю, что как, и туда все успеваю. А теми ба мӕ бон нӕй, ма уотеми хца хуздӕр цӕуй. Ну, хца косун райдайӕни зинӕй, уой туххӕн ма ку нӕма бакосай ӕхца, постоянный доход дӕмӕ ку нӕ уа, уӕд зинӕй, уой туххӕн ма чи ӕхца бакосай, уой цӕрун дӕр дӕ гъӕуй, ма вкладывать кӕун дӕр гъӕуй, цӕмӕй никкедӕр бакосай. Нур ӕхца райсӕн ма ну, инструменттӕ бал, рекламитӕ бал ӕндӕртӕ ма рауадзунтӕ, ну, машин дӕр, ремонт ӕндӕртӕ багъӕуй, цех дӕр нин арендей, мӕхуӕдӕг дӕр квартири дӕр съемный дӕр цӕрун, ма берӕ ӕхца гъӕуй. Ма нӕ уай, фал зинӕй, вначале зинӕй, уже постоянный доход ку адтӕн ӕнцондӕр. Махмӕ Осетийӕн гъезуй сунхъал, фал дзӕбӕх сӕр гъӕуй. Цӕмӕй дзӕбӕх сӕр уа дӕ бон уа, ну, ети сагъӕстӕ дӕм цӕмӕй ма уа, что къохӕй гъӕуй косун. Ни в коем случае дӕр, ну, ӕз дӕр мӕхецӕн позволять кӕнун, что сӕрӕй косун гъӕуй, ӕнгъезуй бакосун махмӕ дзӕбӕх цӕ. Как бы зе мӕхе опытӕй зонун, что ӕнгъезуй бакосун. Ӕнгъезуй Осетий дзӕбӕх цӕрун, дзӕбӕх косун ма ӕнӕтухстӕй цӕрун. Москвй дӕр кустон, ну, дзӕбӕх куст адтӕй, фал мӕ бон ести зарплата бакосун, дзӕбӕх зарплата си адтӕй, фал мӕ ниууагътон. Это начало, потом края нагинать надо будет, и потом его пустить дальше. Так сделали, потом засовывайте и грейте. О, киунугутӕ бауадзун психология влияния, вообще психологии, ну, язык тела, да, вообще, ну, как книгу «Богатый папа» или «Бедный папа». Уӕхӕн киунугутӕ уарзун, уотӕ ахурси кӕнун гъезуй. Берӕ читӕсӕн гъезуй райсун. Киунугутӕй цӕхуӕн зунд райстуни идеи. Енур мӕнӕ «Богатый папа», «Бедный папа» уоми дӕр адтӕй. Что ӕнгъезуй косун хцабыл майбыл сагъӕс кӕн, цӕмӕй хцабыл коса, ӕнӕ хцабыл фал коса, цӕмӕй дин уайа. Ну, уоми дӕр уотӕ, ами дӕр уотӕ хцабыл нӕ сагъӕс кӕн, коса, цӕмӕй дин уайа, ма хцабыл уодзей как бы автоматом. Ну, уже фӕлладӕрун, ка ке фӕндуй заказ кӕнун, ке чи гъӕуй, уони фӕлладӕрун же ма ку фӕккӕсун, ну, кенӕ ку рбадзорун, стӕрӕй фӕлладӕрун, ӕй гъӕуй или просто фӕрсуй. Ма именно ӕнцондӕр косун. Ну, ахур кӕнун дӕр дзоргӕ, дзоргӕ дӕр мӕхуӕдӕг фӕффӕрсун, мӕнӕ биччеути хӕццӕ дӕр косунмӕ дӕр ахур кӕнунмӕ ӕнцондӕр ӕй. Фӕндуй мӕ цех дӕр, устур цех мӕхе скӕнун фӕндуй, да металлӕй дӕр мӕ фӕндуй райдайун заниматься кӕнун, как бы асландӕр ӕлхӕнӕн ма уоййа кӕнӕ. Ну, кӕми нӕма развитый. Мӕхе гъӕуи дӕр мӕ фӕндуй ма, ну, тукан скӕнун ма металлӕй косун. Фал ӕнгъезуй иди косун, адӕм дӕр ахур кӕнун. Мах ЦК косим, нам администратор, директор, он дӕр постоянно фӕдздзорун. Ну, коска сӕрӕй. Да боне ку, допустим, цӕмӕй еске бакоса, оди уотӕ бакӕнӕ. Ну, лучше, я думаю, тысяч, 2000, как где, ну, 2 миллион зарплат кладут, лучше 1000 отдать, и 1000 не напрягаться работать. Ну, вот им я вон, Самый косон, самый еще косон, идем маканон, охрана 20 тысяч бон, это, ну, охрана 20 тысяч, а сети хабарманкой. Ой, баши цӕмӕй истӕмӕй архайонцӕ, хуӕдтӕ дӕр ӕвзаронцӕ, там ести куст кӕун. Естӕбӕл сахур кӕун, кенӕ ескӕй хӕццӕ сахур кӕун ма ӕвзаронцӕ ести куст кӕун. Ӕнгъезуй 20 тысяч дӕр косун, фал уод гъӕуама гъӕуи косай. И то алли бон нӕ. Цӕмӕй гъӕуи дӕр естӕмӕй фонс не бӕттун там, хе, ну, кӕркитӕ ести цӕмӕй кӕсай, ордики цӕмӕй хца цӕуа. Ӕндӕра 20 тысяч уотхӕмӕ адӕм квартиритӕбӕл 15-20 тысяч федунцӕ, от ма цӕбӕл цӕрис. Вот оно. Ачи кускана кӕнун, цӕмӕй ӕнгъезуй косун. Ну, уӕйӕ кӕнун. Балхӕнисӕ ма рауӕй кӕнисӕ. Кенӕ нур мӕнӕ еу идея мӕмӕ ес, рӕстӕг ку фӕззина, дебал барахарджа. Гъӕути зӕронд уостити бон нӕй, кенӕ машинӕ кӕмӕн нӕй, ну, элементарно даже профнастил цӕмӕй ӕрбаласонцӕ, там сетка ести, гъӕуи ба хъазарӕй. Машина ӕнгъезуй, ну, как бы, еумӕги хъазар дӕр банимайун, къуӕремӕ рамбурд кӕнун заказтӕ, ну, реклама раттун, ма заказтӕ ӕмбурд кӕнун. Машин къуӕремӕ ба еу бон ба рацудтӕн ма балхӕдтай, чи сӕ гъӕуй, газель арӕвдистай. Ну, газель бас баласта, ке кумӕ гъӕуй. Ма мана 10 свежий копеек. Ӕз нӕ тарстӕн ӕнӕхцаун, цӕмӕй ма джиппи 100 рублей дӕр ма уа. Фал зудтон, что, ну, откуда-то, ну, день-два ма бабӕй бакосун ӕхца. Фал тӕрсгӕ кӕнунцӕ, адӕм си ӕхца раттун. Мӕнӕ интернети цӕхуӕн роликтӕ, ну, лучше зӕгъуй, iPhone за 100 тысяч купить, чем вложить. Ну? А вот понимаю, ну, вообще 100 тысяч раттӕ, цӕмӕй хотя бы моема, ну, 2-3 тысячи, чтобы зарабатывать. Это в любом случае, ну, вложение. Фӕндуй мӕ, цӕмӕй мӕхуӕдӕг уже скӕнон здание, куд мӕ фӕндуй, уотӕ, дзӕбӕх помещение. Покрасить дӕр отдельный куд уа, кӕми косонцӕ, станоктӕ дӕр отдельный куд уа, материал дӕр труба куд лӕууонцӕ отдельно. Ма цӕмӕй алкӕмӕн дӕр хе стол, хе помещение уа, аккуратно цӕмӕй коса.